20. Hola amigos, Ahora aquí sí, un video. estamos disfrutando esta noche una convivencia aquí en la fogata. Vinieron los hermanos de Virginia, los hermanos Guevara, la familia Guevara y la familia Estrada. Es Guevara Mejía. Así es que mándale un saludo a los hermanos Gallos. Les invitamos a los hermanos Gallos que vengan acá para... Al gallo y a la gallina. Al gallo giro. Y a los pollitos. Esos ya son pollones. Hoy ya están bien pollones. Aquí estamos atrás en el solar. Allá está en la hamaca, Isaac. Después vamos a ir a las hamacas para que los tomen. Está alguien meciéndose en una hamaca. Por allá están otros. Hoy en el baño estaba buena mañana yo sola. A ver, Jessy, echate una pues. Vaya a cantar con mi fe. Déjenle sentar con la hermana. Ajá, exacto. Vamos a acostarnos porque así mismo mi idea, porque solo tú, la otra me hace ver y confiar. Ah. Solo 4-8. Aleluya. Uy, amor. No te golpeaste, mami. Mami se golpeó, mi. No, lo tenía para allá. A ver otra vez, hermano, como que... repítalo. Es que los pies los tenía para atrás. Hermano Juan, cuidado. Es que no tiene... Ajá, no tiene mucho balance eso. Hermano Vanessa, un lugar tirado. No lo pudimos grabar, no quedó registrado en video, pero el hermano Juan se fue allá, se dio vuelta con la Jessie. Pero no pasa nada, no pasa nada, no pasa nada, la Jessie se asustó. Ya, mami. Después del salmo. Pero él solo cayó por allá y quién. Bendiciones, saluditos, saluditos, saluditos Es que tenía los pies desde las Carolinas. como la... Estamos disfrutando esta noche aquí después del cumpleaños de Isa. Nos hemos venido aquí a disfrutar el fueguito, el clima un poquitito fresquito, pero aquí estamos disfrutando. Está la hermana Ávida, Saluditos, hermanos, bendiciones. la hermana Lubia. Hola. Ah. Vale, le va a dar otra oportunidad, hermana Lubia, Sí, para que hable normal. para que hable normal. ¿Cómo? De mi mamá me estoy acordando. Mamá con el pelo. Va pues otra vez. Saludos a todos los que nos van a ver acá en este video. Buenas noches. Lupita. Dios les bendiga. Aquí les esperamos a los que quieran venir a esta fogata for next time. Ay, hermana Vanessa, hermana Dios Jessie. los bendiga. No se Bendiciones. mueva mucho, hermana, que se puede ir a las Carolinas. Dígame. Desde las Carolinas. Amén, amén. Aquí estamos disfrutando. Aquí vamos a dejar este videito con 4 minutitos. Que el Señor les bendiga. Comenten. Si les gusta Se golpeó tu papi. esta convivencia. Y si no la han hecho nunca, no la han tenido, les invito a que la hagan. Es muy relajante. Se la pasa bien.